ribakapasha tata. Na mimi naamuru mtu wako wa ndani arukaruke kwa kujawa na Roho Mtakatifu. Mtu wako wa ndani arukaruke rama mashekepa ya rababa sekepasha. Macho ya ndani yaanze kujengeka, macho saba ya Mungu yaanze kujengeka, ya marakapashata. Nguvu ya kunena yaanze kujengeka, rabakapashetete hii kapasa ndai hii kapaso tosha kapa irimimesha kapa papa satata. Roho yangu yamtukuza Bwana. Hii kapapashata. Hebu simama, anza kunena kidogo. Rekapa ya kakasa tata parababa heria makapasete. Funguka, achia achia achia, jiachie. Herakapasete, fungua kinywa chako, jiachie. Ria bakapasete haraba heraba kapasata, jiachie jiachie jiachie, achia kinywa chako. Heria kapasha kapa heria kapashata. Mtoto aliye ndani ya Elizabeth akarukaruka ndani ya tumbo. Naamuru kuanzia sasa mtu wako wa ndani, mtu wako wa ndani alukaluke kama vile Yesu alivyoona maajabu akashangilia katika Roho Mtakatifu. Naamuru mtu wako wa ndani aanze kurukaruka. Sheteke parata. Pokea macho saba ya Bwana. Reba baratate ya rakapa. Macho saba ya Bwana, tunda la Roho irakapa. Fungua, anza kunena, anza kunena. Pasuka, jiachie jiachie jiachie. Heria kapasha. Kuna mambo yanatoka ndani yako, kuna vitu vinahama ndani yako. Herra kapasete ya raba kapasata herra mama heria bakapasoto ya kapa herra bakapa heria makapasoto shakaba heria makapatendere heria bakapashata heria kapasete heria kapashata heria makapasoto heria bakapa. Jiachie jiachie. Heria kapasha. Macho saba ya Mungu yanamiminwa ndani yako. Heria kapashata heria bakapashata pa heria kapasoto heria bababasata. Macho saba ya Mungu yanamiminwa ndani yako. Karama zinakuja ndani yako, vipawa vinakuja ndani yako, nguvu inakuja ndani yako. Mtapokea Roho Mtakatifu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Heria kapasha papa heria bakapapa. Uvuli wa aliye juu tawafunika. Kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu. Achia achia kinywa, achia kinywa, achia kinywa. Heria kapasha ta Arakapashetete eriabakapasatata erabakapasata. Waka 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 waka. Achia achia achia. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Pasuka pasuka, usinongone. Pasuka pasuka pasuka. Erakapashata erakapa eriabobobosa papa eriabakapasa. Macho saba ya Mungu, taa saba za moto, taa saba za moto, taa saba za moto. Eriakapasha papa. Roho wa Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa kutenda mapenzi ya Bwana, hata hukumu kwa yale ayaonayo wala yasikiayo. Herakapa. Leo nageuka, nageuka. Herabababababa. Herakapashete heriababakapasete rababasatapa orobokoposate ya mama mama tende herakapasata ya rabakapasota. Achia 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 achia. Heriakapasete heriakapapapa. Jitu la mbinguni amka, jasusi la mbinguni amka, mtu wa mbinguni amka. Heriakapashaka. Maana nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, wala haiwezi kutii sheria ya Mungu. Heriakapashaba. Lakini mkiifisha miili yenu kwa Roho Mtakatifu mtaishi. Naamuru kuanzia sasa, herakapapa, nafisha matendo ya mwili, nafisha uzinzi, nafisha uasherati, nafisha. Herakapapa. Mtu wa ndani amke, amka jitu la mbinguni. Herakapashata. Amka uiguse dunia kwa mikono mtakatifu. Herakapashata. Herababa. Herakapashata. Sheke perebekapa. Achia achia achia. Herakapakapa. Heria bababasapa. Heria mama sekepa. Rama maseke shate. Heria kapasete tete. Ha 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 ha. Ria baba sekepa. Ria baba setete. Ria baba tete sapa. Ah!
Zungumza lugha ya kwetu, zungumza lugha ya ulikotoka. Yarakapasitiri Bariama kapasindiribi baramama sikalabasata Eriama ramandilibi sapa Eriama rabasititi baramama sindiribi Bariama rabasikiri Bariama rabandulubu sapa Eriama ramanama sititi Bariama rabarabasititi Yamarama rabarabasiti Baramanama sindiribi Bariama rabarabasututu shapa Eriama ramarama sundulubu Eriama rabarabasata Eriama. Endelea kwenda kwa lugha. Eriama rabarabasititi Eriama rabarabasata Eriama rabarabasata. Papa, watoto ndio waita njoo mbele. Iria maraba city, iria barabara tutu, iria maramana mandulubu, iria baraba city, iria maramana city, iria barabara sutu, iria maramana bandala baba, iria marama city, iria maramana masindi, yara baraba. Yeri meramasaka Iria barabati tilibi Iria maramaraba sititi Iria maramanama sundulubu Iria maramanama sititi Iria barabaraba siti Iria maramanama sundulubu Iria marabaraba siti Iria maramanama satapa maramandulubu Rimena sundu Iria marabaraba sititi Iria mandulubu sapira baraba Iria maramana masatata Iria maramaraba sititi Iria maramana masababa Iria barabaraba Iria maramana masundulubu Iria barabaraba sititi Iria marabaraba sutulubu Iria marabaraba sititi Iria maramana masanda baba Iria rabaraba sititi Iria marabaraba sutu Iria marabaraba sititi Iria marabaraba. Fungua kinywa, anza kuomba. Iria barabaraba sititi Iria marabaraba shiti Iria marabaraba sutu Iria marabaraba saba Iria marabaraba ndulubu sapa Iria marabaraba siti Iria marabaraba sapa Iria marabaraba siti Iria maramana sindi Iria marabaraba shiti Iria marabaraba siti Iria manama sapa baba Iria maramana siti Iria marabaraba Iria baraba Biya maramana masititi, biya maramana masindiribi, biya barabaraba sititi, biya maramana masipipi, barabaraba dilili, biya maramana masindi, biya barabaraba sititi, biya marabaraba siti, biya barababa. Fungua kinywa chako, biya baraba saba, achia lugha ya Bwana, biya barababa. Fungua kinywa chako, omba, biya barabaraba sitipi, biya maramana masitipi, barabaraba sapapa, biya barabaraba siti, biya maramana masitipi, biya barabaraba shaba. Yaramarama masititi, Yamaramana masititi, Yabarabaraba tili, Yamaramana masindi, Yabarabaraba sasa, Yamarabarabanduru shapa, Yamarabaraba city, Yamaraba kepe saba. Yanduru murumu sepiribi, Yamaramana masiti, Yabarabaraba city, Yabarabaraba city, Yamarabarabanduru murumu shimimi, Yamaramana masititi, Yabarab.
sekepe, Yamaramandorobo Shapa, Yamanama Sepe, Yabaraba Sekepe, Yamarabaraba Sekepe, Yarababa Sekepe, Ramama, Erra Capacete, Errababa, Bebe, Eriamama Capasatapa, Eyamarebe Peshapa, Eriabaraba Sekepe, Eyamarete Sekepe, Eyamakapasete, Eriamaraba Sekepe, Eriabaraba Tete Sekepe, Eyamarebe Tapashapa, Eyabaraba Sekepe, Ramama Sekepe, Arababa Sekepe, Eyamaraba Sekepe, Eriabaraba Sekepe, Eyamakapasapa, Eyamakapasepe, Eriabaraba Tete, Eriabaraba Senderebe, Eriabaraba Seke, Eriabaraba Sekepe, Eriamaramana Sheke, Eriabaraba Sepe, Eriabaraba Shekepe, Eyamarabandurubu Shapa, Eriabaraba Sekepe, Eriamakapata, Erabakapate, Eyaramama Sete, Eriamanabakapa Sendere, Eriarababa Setete, Yarakapasete, Eriamaramandurubu Sape, Eriamaraba Delebe Saparaba, Eriabaraba Delebe Seke, Eyamarama Semberebe, Ariabaraba Sete Telele, Eriarababa Sete Kerebe, Eriamaramana Mandulubu Sapa, Eriamaraba Delebe Sekepe, Eriabaraba Dolo Hotalaba, Eriamaramandelebe Sakaparaba, Eriaraba Setete, Eriamaraba Telebe, Eriabaraba Sende, Eriabaraba Sende, Eriabaraba Delebe, Alalababa Kiparabara, Eriarababa Sendelebe, Eriamanamasim, Eriabaraba Delebe, Eriabaraba Durubu Satelebe, Eriamarabandurubu Sapepe, Eriamanama Sende, Eriabaraba Telebe Sapa, Eriamarabaraba Setelebe, Eriamarabaraba, Eriabarabandurubu Sepe, Eriabaraba Sete, Eriabaraba Setete, Eriamanamana Sendelebe, Bindarabaraba Sekepe, Eriabarabaraba Delebe, Yamanama Sendelebe, Eriabaraba Delebe Sadaba, Eriabarabaraba Sendelebe, Eriabarabara, Irrakapasete, Eriabarabandulubo Sake Paraba, Eyamarabarabere Sata, Eriabarabaraba Soto, Yandalabara Delele, Eriamarabagabaraba Setelele, Eriarababa Sekendelele, Eriarabaraba Setelele, Eriamarabarabandulubo Sakerbe, Eriarababa Setelele, Eriabarabaraba Sendele, Eriamarabaraba Setele, Eriabarabaraba Setete, Eriarabaraba Sete, Eriabarabarabandulumu Shamba, Eyamanama Sendele, Erabarabaraba Setete, Eriabarabarabandebe, Erabarabaraba Setele, Erababa Kaparaba, Eriamarabarabandulubu Sapa, Eriabarababa. I'm come to Andani, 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 I'm come to Andani. Arrebeke Paraba Sete, Yarabandelele, Yarabaraba Sendelele, Eriabarabaraba Telele, Eriabarabaraba Sete, Yanda Kaparabasa, Eriabarabaraba Sete, Yanda Baraba Sete, Ariabarabaraba Telele, Ariabandulubu Sapapa, Eriabarabaraba, Yamanama Sendelele, Eriabarabarabandulubu Sape, Eriabaraba Setete, Erabakapasata, Eriabaraba. Erababa Seketa, Eriamarabandulubu Sepe, Eriabarabaraba Setete, Errakapasete, Erramama Sete, Yara! Erababa Sepe, Eriabaraba Sekeke, Yandere bebe satelele, Eriarababa Seke Parrebalaba, Eriabarabaraba Setelele, Eriabarabarabandul Rokoposhata, Eriabarabaraba Sendelele, Eriabarabaraba Setelele, Erabarabaraba Setete, Eriamaramana Sundulubu, Eriabarabaraba Setete, Erebebe Seterebere, Eriamaraba Delebe Sapa, Eriamarabaraba Setete, Erabakapasata, Eriamarabaraba Setete, Eriabarabaraba Sapa, Eriamarabaraba Setete, Erebebe Shendere, Eriabarabaraba Setete, Eriamarabaraba Setete, Eriamaraba Setete, Eriamarabaraba Setete, Eriamaraba Seke Pepe, Eriamerebe Sapapa, Eriabarabaraba Setete, Eriabarabandelebe Shakapa, Eriamarabaraba Setete, Erebebe Sete, Eriamaraba Setete, Eriamarabaraba Sete, Eriamerebe, Erebebe Satete, Erabarabaraba Seke Pepe, Eriamanama Seke Pepe, Eriamarabaraba Setete, Eriaraba Sendelele,
sendelele. Keke pasa papa. Eria baraba setete. Eria maramanama sendele bebe. Eya marabaraba telele bebe. Eya marabaraba seke bebe. Eya maramanama setete. Eria baraba setete. Eria baraba setete. Eremere sape. Eria marama sendele bebe. Eya rabaraba setete. Ya rebaba heka kapasete. Irra kabarabandelele, irya barabaraba setete, yarra baba setelele, amka, irra barabaraba sete, yarre barabaraba setele, irya marabaraba setete, irra kapa, irra baba, irya maraba sendelele, irya barabaraba setete, irya marabaraba sekeshe, irya manama sendelebe, irya barabaraba sekeperebe, irya maramanama sendelebe, irya marabaraba setetele, irya manama sendelebe, irya barabaraba hekebe sapa, irya maramanama sendelebe, iya barabaraba sokosha, iya mareberebe şapa, iya marabaraba sendelebe, yarre baraba setete, iya marabaraba sendelebe, iya manama sendelebe, iya barabaraba sekepe, iya barabaraba sendelebe, iya marabaraba sepe, iya marabaraba sepepe, iya mereberebe sapepe, iya maramanama sendelebe, iya barabaraba sepe, iya marabaraba sepe, iya barabaraba şepe, iya mara kaparere, iya barabaraba setete, iya marabaraba sendele, iya barabaraba sekere, iya barabaraba sebebe, iya marabaraba setete, iya baba berrere, iya barabaraba rebe, bebe setere, iya marabaraba bandele, iya marabaraba setere, iya marabaraba solumunumu sembe, iya manama sekepe, iya manama sondulubu, iya manama sopopo, iya barabaraba söke, iya manama semberebe, iya barabaraba sepepe, iya manama semberebe, iya barabaraba sotu, iya maraba sepe, iya barabaraba bandebe, iya baraba seke paşapa, iya maremene mesepe, iya maraba sekepe, iya manama sotobo, iya manama sokopopo, iya maraba seketepe, iya manama sendebebe, iya barabaraba pelala, iya ramama seteterebebe, iya rebebe sekemini, iya baraba sendelebebe, iya barabaraba bandulumu, iya manama sendelebebe, iya maraba telelebebe, iya maramanama sendelebe, iya manama setelelebe, iya barabaraba sepepe, iya marabaraba seke, iya rabaraba sotodu, iya maramanama sendelebebe, iya barabaraba sete, iya rababa sekepe, iya maramanama sendelele, iya maramanama sendelebe, iya barabaraba sepepepe, iya baraba sendelelebe, iya manama setetete, iya barabaraba setetete, iya marababa sepe, iya manama sepepepe, iya barabaraba setete, iya marabare hehe, iya barabaraba sekepepe, iya manama sendebebe, iya barabaraba sekepe, iya maraba setepepe, iya maraba sendebebe, iya baraba sekepe, iya baraba setete, iya maraba seke barabara, iya maraba setetelebe, iya marabaraba sepe, iya marobo sekepe, rai, basopo, iya maramanama sepe, iya marabaraba sekepepe, iya barabaraba ndobo, iya barababa sepepe, iya maraba setetete, iya rababa sondorobo, iya barabaraba sepe, iya barabandolobo sepe, iya barabaraba sete, iya marebebe sepepe, iya marabarabando, iya baraba setete, iya baraba sepepe, iya manaba sepepe, iya barababa sendelebe, iya maraba sototo, iya maramanama sendelebe, iya barabaraba sete, iya barababa setete, iya maraba seke, iya baraba sendelebe, iya baraba toto şapa, iro, irrebebe sapakapa, iya maramanama sondulubu, iya maramanama sendelebe, iya rababa seke pepe, iya maraba setepe, iya barababa setete, iya ma tetetete, iya baraba tetete, rakapapa, reke pasata, iya maraba sapa, iya baraba setete, iya maraba tetete, iya maraba tetete sepe, iya baraba rando, iya baraba soko şapa, iya maraba sekepe, iya maraba sepepe, iya maraba sapapa, iya maraba sepe, iya baraba sepepe, iya manama sendelebe, iya baraba setete, iya mama seke, iya baraba tetete, ihihi, iya bakapapa, iya matepepe şapapa, iya maraba sepe, dendelele bebe saparaba, iya maraba setete, iya baraba sete, iya mama sendele bebe,
Erabaraba sepe, Eramana sete, Erabaraba sotosho, Erama sepe pepe, Erama kapasete, Erebe, Erababa sekepe, Erama sekepe, Eraba sekepe, Erama sandala baba, Eyabaraba sototo, Eriba sapapa, Erebebe sepepe, Erebebe sepepe, Eramama setete, Eraba kapashoto, Eriamaraba telele, Eriamaraba setetelele, Ariamaraba dololo, Eshatoto sapa, Eriamaramana sete, Erababa sete karaba telele, Ariabarabandolo sapa, Eriamaraba sendelele, Eriamaraba setetelele, Eriabaraba setete, Erabaraba setetelele, Ariabaraba elele, Eriamaramana sendelele, Eriabaraba setetelele, Eriabaraba setetelele, Arrekapa shetelele, Ariabaraba setelele, Eriamaramana sendelele, Eriabaraba Erebe satelebe, Eyamaramana setelebe, Eyabarabaraba setetele, Eyabarabaraba setetete, Eyamaramana sendelebe, Eyamanama sepepe, Eyamanama sendebe, Eyamanama soto, Eyarababa sepe, Eyamanaba sepepe, Eyamanama sondo, Eyamanama setetebe, Eyamanama soto, Eyabaraba setete, Eyamanama sepepe, Eyamanama sendebe, Eyamanama soto, Eyamanama sende, Eyabaraba sekepe, Erabandoromo Shamberebe, Eriabarabaraba Sepe, Eyamanama Sundrubu, Eyamanama Sepe, Eyamanama Sendebe, Eyabaraba Sepe, Eyamanama Sundu, Eyabaraba Sepe, Eyamanama Setebe, Eriaberebe, Sheberebe, Erebebe Soko Shate, Eyamanama Sende, Eyamanama Soko Posho, Eyamanama Kapa, Eyaba Sepe, Eyamanama Sundrubu, Eyabaraba Soko Shapa, Eyamarebe Sepe, Eyamanama Sepe, Errebebe sepe, Eyamanama sepe, Errabaraba setete, Eriabaraba senderebe, Eyamanama sepe, Eyabaraba sete, Eyamanama senderebe, Eyabarabaraba sepe, Eyamaraba sepe, Erraba, Eriama sepe, Eyamanama sundo, Eyabaraba setete, Eyamanama sepe, Oriabaraba sepe, Eyamaraba sapa, Errababa senderebe, Eyamanama sotoro. Endelele bebe sapapa, Erieraba sekelelebe, Eyamano soko shapa, Eyamanama sondolobo, Eriabaraba setete, Errababa sepe, Errakapa setete, Ikapa sototolobo, Eyamaraba sekepe, Eyamaraba sekeperde, Eyabaraba sekepepe, Eyamaraba sepe, Eriabaraba setetelele, Eriamaraba setete, Eriamaraba setete, Errababa sekerelebe se, Eriamarama Nama setetele, Eriabarabaraba sekepepe, Aramanama sendele, Ariabarabaraba setete, Eriabarabaraba kalalaba setelele, Eriabaraba sundulubu, Eriamarabaraba setete, Yarababa sekeparaba, Eyamanama sendelebe, Eriabaraba sekelele, Erakapashete, Maria Maraba setelele, Eriabaraba setelele, Eriabarabaraba setelele, Eyamanama sendelebe, Eyabaraba setete, Eyamarama sendelebe, Eyabarabaraba setetelebe, Eyabaraba setetelebe, Eyamanama sendelebe, Eyabarabandelebe sepepepe, Eyabarabaraba setete, asema rudisha, Erakapashete sapa, Roho Mtakatifu wa Bwana, haleluya, remememe sakapasa, achia huo mdomo, achia mashine ya Mungu ifanye kazi ndani ya moyo wako. Yamiramandunduru kapi, yamikarabasede, yamikerebindalaba, yamurumurumu sindiri, biryamarabadi, garidalililili sita. Haleluya! Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Nikumbushe hatima ya maisha yangu Roho Mtakatifu, nihuishe upya Roho Mtakatifu, nivishe utu upya Roho Mtakatifu, nipake mafuta mabichi kwenda kwenye hatima yangu. Run to your destiny, run to your tomorrow,
bebe sambarabate. Kwanza kunena kwa lugha, rekapasatata, ile roho yako inaanza kujua yale mambo ulioitiwa, yale mambo uliotoka nayo mbinguni, ile tumaini la wito wako. Na Biblia inasema kwa maana kusudi la Mungu ulioshuka nalo kutoka mbinguni litasimama. Makusudi ya mtu wa nje batilika, makusudi ya mtu wa nje wa nje batilika, makusudi ya nafuta mazao ya kuzimu na kuungamanisha na mawazao ya kifo cha Mungu mbinguni kwa Roho Mtakatifu. Mtu asimama aseme haleluya. Simama. Herakapasha tatata hehehe. Herakapashe tetete sakapasha. Haleluya. Kila mtu asimame. Ramamama sikititiriri. Rabababa sitiki shatusupu. Riamakapati. Ha ha ha. Imamama sheneleke pesata. Nimeungamanishwa na mbingu kwa ajili ya dunia. Nimeungamanishwa na mbingu kwa ajili ya Tanzania. Umeungamanishwa na mbingu kwa ajili ya kusudi maalum. Liko kusudi maalum kwenye familia yako. Liko kusudi maalum kwenye kampuni uliopo. Liko kusudi maalum kwenye ukoo wako. Wewe ndio umeungamanishwa na mbingu. Wewe ndio waya, sema waya. Wewe ndio daraja, sema daraja. Wewe ndio connection kati ya mbingu na duniani. Mungu anaachia taarifa kupitia wewe, anaachia baraka kupitia yeye, anaachia vipawa kupitia wewe, anaachia uzima kupitia wewe. Naachia baraka kuanzia sasa. Nimepokea kutoka kwa Bwana, naziachia kwako unayenisikiza popote pale, bila kujali dini yako. Naziachia baraka. Mtu wa mbinguni natema baraka, natema baraka za biashara, baraka za kazi, baraka za fedha, baraka za mashamba, baraka ya kujenga nyumba, baraka ya kuolewa, baraka ya kusafiri, baraka ya kuwa na pesa na mali. Naachia baraka kwako. Pokea baraka mwanangu. Helabasatata ya baba shatatata herehe shandoko sapapa. Inua mikono yako juu. Rekapasha tatata heria mama iko sakapa. Baraka imekufikia leo, imemfikia mumeo, imefikia watoto, imefikia biashara, imefikia kazi. Baraka inakuja kwako. Pashoko sakapashata mberebe satulumushate ikapasite barama mama. Kila aina ya ugonjwa ninaufuta katika nyumba yako ya mwili kwa jina la Yesu. Ninazo nguvu za kupenya kwenye nyumba ya udongo. Ninaachia mwali wa moto uingie ndani ya nyumba yako ya udongo, ufute kila homa, kila kikohozi, kila homa ya kila namna, na ikemea. Achia kwa jina la Yesu. Shando kosakapasha ikosakapa. Nasema kila aliyeingia ndani ya nyumba hii, mafua yakauke, homa ikauke, magonjwa yakauke. Na izungushia nyumba hii na mwali wa moto. Rikapasetekeshata. Hebu anza kunena kwa lugha. Fungua moyo wako, anza kuomba sasa. Unarudi kwenye asili yako. Wewe ni jasusi la mbinguni, wewe ni jitu la mbinguni, wewe ni mtu wa mbinguni, umevaa sura ya binadamu. Rikapasetekeshanda. Anza kuomba, unganika na lugha ya mbinguni. Rikapasetekeshanda. Wewe peke yako ndiye Mungu katika mbingu. Maseke pepe, yamana maseke pepe, yamara baraba setete, yaraba sendelele. Keke pasa papa, yamara baraba setete, yamara mana sendele bebe, yamara baraba telele bebe, yamara baraba seke pepe, yamara mana setete, yamara baraba setete, yamara baraba setete, remere bebe sape, yamara sendele bebe, yamara baraba setete, yarre baba he kakapasete. Irakabarabandele, Irabarabaraba Sete, Yarababa Setelele, Amka, Irabarabaraba Sete, Yarabarabaraba Sete, Iriamarabaraba Sete, Irakapa, Irababa, Iriamaraba Sendele, Iriabarabaraba Sete, Iriamarabaraba Sekeshe,
Yamanama sendelebe, Yabarabaraba sekeperebe, Yamaramana sendelebe, Yamarabaraba setelele, Yamanama sendelebe, Yabarabaraba hekebe sapa, Yamaramana sendelebe, Yabarabaraba sokosha, Yamareberebe shapa, Yamarabaraba sendelele, Yarrebaraba setete, Yamarabaraba sendelebe, Yamanama sendelebe, Yabarabaraba sekepe, Yabarabaraba sendelebe, Yamarabaraba sepe, Yamarabaraba sepepe, Yamareberebe sapepe, Yamaramana sendelebe, Yabarabaraba sepe, Yamarabaraba sepe, Yabarabaraba shepe, Yamara kaparere, Yabarabaraba setete, Yamarabaraba sendele, Yabarabaraba sekere, Yabarabaraba sebebe, Yamarabaraba setete, Rababa berere, Yabarabaraba rebe, Rebebe setere, Yamarabaraba ndele, Yamarabaraba setere, Yamarabaraba solomono sembe, Yamanama sekepe, Yamanama sondolobo, Yamanama sokopo, Yabarabaraba soke, Yamanama semberebe, Yabarabaraba sepepe, Yamanama semberebe, Yabarabaraba soto, Yamanaba sepe, Yabarabaraba ndebe, Yabaraba seke pashapa, Yamaremene sepe, Yamaraba sekepe, Yamanama sondobo, Yamanama sokoko, Yamaraba sekepe, Yamanama sendebebe, Yabarabaraba pelala, Yaramama seteterebebe, Yarebebe sekemene, Yarabaraba sendelebebe, Yabarabarabandolomo, Yamanama sendelebe, Yamaraba telelebebe, Yamaramana sendelebe, Yamanama setelebe, Yabarabaraba sepepe, Yamarabaraba seke, Yarabaraba sotodo, Yamaramana sendelebe, Yabarabaraba sete, Yarababa sekepe, Yamaramana sendelebe, Yamaramana sendelebe, Yabarabaraba sepepe, Yarabaraba sendelebe, Yamanama setete, Yabarabaraba sete, Baraba setete, Yamaramana sendelebe, Yamaramana setete, Yarabaraba sekebe, Yabarabaraba sese, Semiri, Yamanama sendele, Yabarabaraba setete, Yabarabarabandulu, Yamaraba, Urababa seke, Yamarabaraba sete, Yamaramana sende, Yabarabaraba sete, Barabarabanduru manamakama, Yamaramana sendele, Yabarabaraba sete, Yabarabarabanduluma, Yamaramana sete, Yabarabaraba seke, Yabarabarabandunama, Yamanamana sete, Yare Barabatili, Yabarabaraba sete, Yamarabaraba tulumusamba, Yamaramana mandulubu sapa, Yabarabaraba sete, Yamarabaraba seke, Yaramarabandulubu sapapa, Yamarabaraba seke, Yamarabarabandulunama, Yabarabaraba sete, Yamarabaraba sandalababa, Yabarabaraba sete, Yamarabaraba, Indabarabaraba, Yaba! Ramama sendere, Yabarabaraba, Yamarabaraba sete, Yamaramana sendere, Yabarabaraba sete, Yabarabarabandulubu, Yamarabaraba seke rebe, Yabarabaraba telele, Yabarabaraba sendere, Yandere mene sapakaraba, Yarababa sotulubu, Yamarabaraba hetebe, Yamarabaraba kalalababa sete, Yabarabaraba, fire, Hiribe sapa, fire, Yabarabasa, achia kinywa chako, Yarabaraba setete, Yamarabaraba sendelebe, Yabarabaraba seke shapa, Yamarabaraba sekerebe, Yamarabaraba seperebe, Yamarabarabandulubu sapa, Yamarabaraba setete, Yamaramana mandulubu sapa, Yamarabaraba setete, Yabarabaraba sendelebe, Yamanamana sekepe, Yamaramana sendelebe, Yabarabaraba sepepe, Yamaramana setete, Yabarabaraba sekepe, Yamaramana sendere.